Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Titans Go oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bütün karakterleri göstereceğim ben de olan. Hemen şu stratejiyle başlayalım. İngilizcem pek fazla yok. Özür dilerim. Yukarıdakilere biraz ses yapıyor. Özür dilerim. Şöyle vuralım. Anam nereye gitti bu? Kim yapıyor bunu ya gene? Neyse. Devam ediyoruz. Saldırış etmeyin. Öldük. Bu böyle. Ya. Bir sus. Zaten bu videoda sesim kısık. Çünkü daha yeni uyandım. Hani kalkar kalkmaz videom çekilir. Evet, tak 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 tak. Ben bir öbür odaya geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Orada daha fazla duyuluyor ses. Ruborg'u gene seçiyorum. Çünkü az önce pek fazla göremediniz. Hem azıcık daha açıldım. Hani azıcık daha hızlı konuşuyorum. Çünkü biraz daha hızlı konuşmam lazım. Tak. Anam. Artık. Böyle bu da gördüğünüz gibi. Aha. Zed. Bu karakteri oynaya ilk başladıysanız tavsiye fark etmez. Seçebilirsin, seçmeyebilirsin. Şöyle duman bombası atayım yüzüne göre. Bir dakika. Şuradan videoyu çıkaracağım. Anam nereye gitti bu? Hayır. O Redix mi değişti? Ya çok kötü. Çok kötü olmuş. Ay. Şeytan yakalanmıyor. Büyük olduğu için. Anam. Stop diye dumanlı. Şipşak. Bunları zaten ilk oyuna başladığınızda veriyor. Çok ses var. Tabii videoya başladım öyle başladım. Duran nereye gidiyor? Şu scroll göstereceğim. Onda bir bug da var. Hani portal özelliği şöyle. Hop gidelim. Şöyle vuruyor. Sonra bir de yapabiliyor. Şimdi sizinle bununla ilgili kendim bulduğum bir bug'ı göstereceğim. Şuradan şöyle atıp yaparsan gidemez. Çünkü herkes bana dalıyor. Güçsüz bir karakterim diye. Neyse onu gösteririm videonun sonunda. Miss Croft'da böyleydi. Shifter'la oyuna başladığınızda kesinlikle tavsiye ediyorum. Anam. Marie. Wow.
kuş olup uçabiliyor. Kuş vuramıyor. Tamam, öldük. Bu da böyle. Videoyu pek fazla uzatmayacağım. Çünkü buradaki en iyi karakteri göstereceğim. Bana bu ve bu yok. Çünkü boş boşuna para harcamak istemedim. Güçsüzler. Radix'i seçiyoruz. Bu karakterin şöyle bir özelliği var. Çok güzel. Şöyle kaybolup da gidebiliyor. Şöyle bir özelliği var. Bu eskiden çok daha güzeldi. Remodel gelmiş buna. Black hole atacak. Tamam. Ölüyor. Gördüğünüz gibi illa bir kill kasıyoruz. Bence ilk baş bu Radix alın. Her şeyi alırsınız ondan sonra. Gerçekten. Ya nereye gittin? Gitme bir yere, ben seni seviyorum. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz bu kadar fazla? Komşu. Videoya bir bakarım, ona göre paylaşırım. Bu ses çok... Allah'ım. Ne yapıyorsunuz? Komşu Asiye abla. Ay, tamam, çok fazla uzatmayalım. Şöyle bir öleyim. Ya bir sus. Bir dakika bir sus. Allah rızası için. Şunu yanlışlıkla almıştım. Bunun şu özelliği 50 vuruyor. Ben nereye göstereyim size? Şu özellik 40 vuruyor ikinci. Ama gösteremiyorum. Çünkü bu akıllarından fazla güçlü. Tekrar. Allahu Ekber. Telefon dibine girdim, artık sesimi duyuyorsunuzdur inşallah. Biraz çok fazla. Biraz diyorum ya, çok fazla ses var. Lazer etkisi sarı bir çakacağım şimdi 50'yi. Tamam. Bu şöyle vuruyor, şöyle vuruyor, bir de şöyle uçuyor 3. vuruşunda. Karakter kullanmak zor gerçekten. Oha, 17 vuruyormuş şu saldırısı da. Düşme savaş. Şak. Gel buraya. Öleceksin. Hatta ölüyorsun. 40 vurdum az önce gördüğünüz gibi. Şunu bir göstereyim ya. Bir gel. Gel. Öldürdüm. Abi benim bir günahım yoktu ama neyse. Arkadaşlar çok ses var. Lan noob oldu karakter. Çok mutluyum çünkü oyun bana noob diyor şu an. Karakteriniz böyle noob olursa oyun size noob diyor. Ama bu değil. Black Light'ı göstereceğim. Bunun bir özelliği çok fazla vuruyor gerçekten. Ve aynı Aperture Jet gibi. Bu özelliği 11 vuruyor. Az önceki gösterdiğim 24 vuruyor. Ya şu 24 vuruyor. Gördünüz. Şu kaç vuruyor peki? 6 vuruyor burada. Şak. Black.
Niye? Bak şimdi ben kaç yıllık bu oyunu oynuyorum. Bu Roblox'ta oynadığım ikinci oyun benim kardeşim. Ama ikinci değil, üçüncü. Kaçma. Gel buraya sen gel. Belki atarken kaçacağını mı düşündün? Böyle bu da çok fazla uzatmayalım. Şöyle bir düşüş yapacağım. Bakın. Allahu Ekber. Allahu Ekber. O ne yapıyorsunuz bu kadar fazla? Böyle kill rekorum 40 bu arada. Vizyonu göstereceğim. Vizyon. Ben olsam almam. Şöyle şu plajı bir koyacağım. Bu ikinci özelliği değişiyor. Şöyle. Bakın. Şimdi başka bir şey vuracak. Tam bu kadar vuruşları. Diye bir yaparsanız uçuyor. Öldük. Çok fazla uzatmayacağım videoyu çünkü 11 dakika olmuş. Daha göstereceğiniz bir sürü karakter var. Adam. Quality. Bunu robotlar için kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hani robotlar geliyor, siz buna tak dalıyorsunuz. Bir kill. Şeytan da kullanabilir misiniz? Siz bilirsiniz. Bak şimdi kullanacağım. Bu öfke, bu hızlandırmak için daha fazla hasar vermiyor. Bu sopa atma. Bu da normal böyle sopayla vurma. Ölen. Şimdi bir sopa atacağım. Kaç vuruyor lan bu adam? Bu arada kontrol bozukluğu oluyor. Yaptım ama öldüm. Wow, bayağı vurmuşuz. Birazdan gideceğim o komşuların kapısına. Şöyle tak paramar ediyorum. Kaç. Ay öldük. Bu da gördüğünüz gibi böyle çok da çok söyledim o kelimeyi, ondan anlatın siz artık. Lucas Spider. Meta bunu şey diyor arkadaşlar. Lucas Spiderman diyor. Çok arkadaşlar klon atıyor böyle ama klonların canları gidiyor. Bu böyle klon, bu da normal klon. Canları gidiyor. Lucas Spiderman. Spiderman. Fazla güçlü oluyorlar ya. Bir de şöyle bir punch'ı var. Şak diye. Anne projetin gibi ama o böyle uçmuyor. Şu Witket tavsiye etmem. Çok kötü karakter. Bir kill alamıyorsunuz ya. Bir kill. Bak bir kill. Adamlar alıyor hepsi. Çok iyisi bir derman. Şak. Ben şu an şeytan alabiliyorum. Çok kötü ya. Anam. Ya. Öf. Neyse bu da böyle. Bütün özellikleri sırayla yapıyorum. İşte izleyin artık.
üşengeç biriyimdir. Redix'i aldıktan sonra, yani robotu aldıktan sonra anne! Arkadaşlar geldik ama şu zıngırtıyla geldik gene. Şöyle Fure'nin şeysi var. Şeysi işte, anladınız. Verdim play. Şöyle. Sonra bir de ekranı hareket ettirebilsem bir özelliğini daha gösterecektim ama. Ya bir sus, bir sus. Mutfak dolaplarını değiştiriyorlarmış. Biraz daha gidip soracağım hesapları. Ya bir saattir ne yapıyorsunuz siz ya? Cart curt. Anam. Çok unuttum ya. Bir şeyler düşündüm. Azıcık konuşmayacağım. Çok konuştum. Ondan kaç tane? Şöyle bir olsun özellikle. Şöyle sonra tekme atıyor. Hemen şöyle bir reset karakter yapalım. Karakterim çok güzel bu arada. Like atmazsanız bu gece gelip sizi öldürecekmiş. Öyle diyor bana. Neyse devam edelim. Kız değilim, o karakterim kız. Çünkü neden olmasın? Şuraya geçiyorum. Luke var. Burada flash var. İlk baş şansım. Neyse. Mesela bunun bir bug'ı var. Şöyle yapınca her taraf mavi oluyor. Yani yapabileceğim mesafe diyor galiba. Çünkü o mavi tarafın üstüne geçmiyor. Ama şöyle yapayım. Okyanus çağrısı yaparsan kaçamıyorlar. Çak. Sing. Ama. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Buraya da girmez. Anını. Böyle yani. Ya Furi, senin ben de istediğin nedir ya? Ben suyum sana pek diye mi yapıyorum böyle? Neyse kit flash'a geçelim. Kim vuruyor? Her şeye sinir olmaya başladım. Like. Kaç yıldır bu oyuncusu olduğum için. Herkes döver. Herkesi döverim. Döverim herkesi. Herkesi dövemem. Çünkü canım az. Kaç. Çünkü canım az. Süperiz. Çık. Kim var orada? Ağzına. Anam. Tıptasa akime kullanıyoruz. Bu ne be? Hiçbir şey. Tıptasa akime kullanıyoruz. Öldük. Bir şey olmaz. Hemen geçeceğim yeni karaktere. Çünkü daha benim iki tane karakterimiz kaldı. Son iki bakmayın şöyle.
Şöyle geçiyoruz. Şöyle. Şöyle. Hoppa. Evil Shifter var. Bu ilk bölümde gösterdiğim şey Evil'i. Şöyle 5-5 vuruyor ama daha hızlı vuruyor. Daha hızlı o karaktere göre. Bu kuş formunda vurabiliyor şöyle. Sonra bunun fil formu çok güçlü arkadaşlar. Şöyle tak önüne koydu mu gebertiyor insanı o arada. Şuna bak, öldürdüm bile. Bak. Bana bundan sonra ne olacağını göreceğiz. Gel lan buraya. Seni yakalayabileceğim. Yakalayamayacağım zannediyorum. Gel. Ha, yakaladım. Ha, yakaladım ya. Kuş olacaksın değil mi? O ne lan? O ne? Dur. Oraya inilmiyor. O ne? Tamam, geldik final karakterimize. Golem. Bunlar hiç... Ya bak gene bastı Allah'ım. Bunların hiçbirini parayla almadım yani. Oyuna para yatırarak almadım. Hepsini kuruşu kuruşuna kendim biriktirerek. Gitti ya. Tüh, vuramadık. Hadi. Vurdum. Bak. Bunun iki özelliği var. Bir tank atma, bir de şöyle yere vur. 3 kilim oldu bile. Ay. Yani birazdan düşeceğim. Ama var. Nereden vuruyor? Hile. Happy Mod'dan indirmiş. Happy Mod virüslü ama indirmeyin sakın. Bende de vardı da sildim. Ya bak, başlayacağım senin car. Geldim. Azıcık sövdüm. İçimdeki yağları attım, geldim. Ama öldürdüler de. Şöyle bir tekrar üstünde şeyle bitirelim o zaman. Şu. Ah, param. Çabuk bakın ona. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Evil Shifter'ı seçtim. Dekorasyon üstünde bir final yapıyoruz. Evet. Ağzımda emek yok bu arada. Şöyle bir büyük. Ne güzel yapıyoruz. Başka bir yardım yapsaydık ya, bırak. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bye. Sizi çok seviyorum. Lan, kameraya ne oldu? Sizi çok seviyorum. Yeni uyandım. Saçlarım işte.